Pujana sari kaham. Punya sari kaham jotono khulumka tai oro jetin khaimanga phene joto press media rongo bo hambai singtin tipra mo thani ngai kaisa press meet khena thangai tongo jetini je press meet khena thang tongmani apuni main reason ka first ka sing 15 tariko o mas ni 15 tarik 15 February Agartala town holo kaisa program khena thangai tongo a program ni bumung ka meet and greet the bubagra a program ni thik changjang na chharini 4 pm a program ni main motive ba je main nasib mungkha chini joto school college university poritongai chhatro chhatri ronti kaisa program khana thangai tongo tai joto sikla sikli ronti kaisa program khana thangai tongo a program o chini main basically chini bubagra Paimanjak Phainai as a chief guest botongai ba adin bubagra a program Paimanjak Phainai as a chief guest a program ni main nasib mungkha chini sikla sikli ba je poritongai rono bongte kaisa program live interaction khalije senga jaga o asomayo bubagra no je mane kok sngam sumani akok sngui manai bubagra answer nai non question ni tai main nasib mung text nasib mung ka program ni sini sikla sikli ta je pore tongai rong ni bustang go future ro tam samu ba chini dipramo thani nasib mung tamo ba chini tam daitto machi sujati nu pot chin je satro satri sikla sikli rong ni abroti basani kok salani kabangma so ang jotono koinai joto sikla sikli abotla tongnai ta tripura o abotla phador je tongnai rong ba ang koinai Paimanjak Phainai bagui o program nai angai jaga sai ripiro Agartala town hall 15 February chaita jing chenjana program te kisa o jaga o program abun ya golo koita culture program khaijangnai chini basically chini tiprasa hukumu tei je culture program kisimse khaijangnai a program tongnai chini program schedulo tai te kese koinam suman hingake a program sudu je pori tongnai sikla sikli bungni bage simi buya Agartala o je tongnai ansai okra salai joto borong Paimanjak Phaimanai baksa man confusing man o program ki sudu satar bage simi da sikla rom bage simi da amtia je o program Paimanjak Phainai sunai joto borno je welcome khayu jengti prani ngai joto no koinai Paimanjak Phainai bage hambai Sini takuk lemon long no sai khnalika ngai sing o phainai 15 February tariko sing kaisa interaction program khai tongo haiba nang mong tesa kaham kai sairiwana o program kha nadi sing bubagra bai nukjago gilama borong no malai nang sungjago কিন্তু bobai malai maya directly karon onek process long process ti malai nang o program kon bagi khai tongo je norok jodi adino bubagra bai malai nang sung khai nong no sing kaisa nong ni bagi sing program khai tong norok directly o jaga khai bubagra bai malai manai tapra norok any question nong ni bukhaw gilama question tongo sing gobangma kamiro thangka angkai suno gobangma borok sungo bubagra non disadi tabuk chini thrutia norok directly phai norok question no khai mane bubagra no aboni logi sing tekaisa o jaga tongo koikdin sigang khoroksa munai buri masa bo taekwondo champion da tam karate champion mane sing bono facility khainai ni wansuka